Madam Simpson? Olles pärast Euroopa Parlamendi heakskiidu saamist nimetatud Euroopa Ülemkogu poolt Euroopa Komisjoni liikmeks, tõotan pühalikult kõikide oma ülesannete täitmisel austada aluslepinguid ja Euroopa Liidu põhiõiguste hartat. Täita liidu üldistes huvides oma kohustusi täiesti sõltumatult. Oma kohustuste täitmisel mitte küsida ka vastuvõtta juhiseid üheltki valitsuselt, institutsioonilt, organilt ega asutuselt. Hoiduda kõigest, mis on kokku sobimatu minu kohustustega või minu ülesannete täitmisega. Olen teadlik Euroopa Liidu toimimise lepinguga kehtestatud kohustusest, mille kohaselt peab iga liikmesriik seda põhimõtet austama ja mitte püüdma komisjoni liikmeid nende ülesannete täitmisel mõjutada. Peale selle kohustun ma nii ametaja jooksul kui ka pärast selle lõpetamist austama sellest tulenevaid kohustusi ning eriti oma kohustust käituda ausalt ja diskreetselt seoses teatud ametikohtade või soodustuste vastuvõtmisega pärast minu ametaja lõppemist. Thank you.